San Roque, patrono nuestro, échanos tu bendición, a tu pueblo promesante, te pedimos con fe. ¿A quién volverán mis ojos sin tu dulce compañía? ¿A quién volverán mis ojos sin tu dulce compañía? Iremos llorando todos sin descanso noche y día. Iremos llorando todos sin descanso, noche y día. Calzado en la luna, tu vestido es el sol. Tu calzado en la luna, tu vestido es el sol. Manto bordado de estrellas, corona del mismo Dios. Manto bordado de estrellas, corona del mismo Dios. Hoy me despido llorando, Roque Santo Peregrino. Hoy me despido llorando, Roque Santo Peregrino. Échanos tu bendición, adiós glorioso divino. Échanos adiós, glorioso divino. Renace en tu espíritu por la devoción.
devoción de tu corazón, y tus fieles ansiosos buscan tu bendición. Semilla del canto nuestro, florece en la tradición, llevando nuestros anhelos en cantos de fe. Semilla del canto nuestro, florece en la tradición, llevando nuestros anhelos en cantos de fe. Canto y aloja, vive en el tiempo, por nuestros hijos que te llevan. Son de cañas, tambor y quena. En septiembre florece Andaluz, mi tierra linda engalanada, y los chunchos multicolores se van llevando de sur a norte con devoción. Canto y aloja, vive en el tiempo, que te llevan en su camino. Canto y aloja, vive en el tiempo, por nuestros hijos que te llevan en su camino. Santo patrono peregrino, te dejo la fe de mi pueblo, noble en tu sencilla condición, protege a mi Tarija con tu manto. Octavo día de la novena a San Roque. Oración inicial. Señor mío Jesucristo, Dios clementísimo y Padre misericordioso, inclina tus piadosos oídos a nuestras humildes ruegos por la intercesión de la Santísima Virgen María, tu Madre amabilísima y nuestra constante protectora y nuestra y abogada. Y por los méritos del bienaventurado San Roque, defiéndenos, como se lo prometiste a la hora de su dichosa muerte, del horroroso contagio de la peste, del terrible castigo de la muerte repentina y sobre todo del pecado mortal, que es el origen funesto de todos nuestros males y la causa principal de todas las calamidades públicas. Concédenos un arrepentimiento de nuestras culpas y que nos pese de todo corazón el haberlas cometido, solo por ser ofensas vuestras. Acuérdate, Señor, que te compadeciste de tu pueblo afligido por los ruegos de sus caudillos y suspendiste más de una vez la espada del ángel exterminador que los hería mortalmente con el contagio de la peste. Míranos con los ojos compasivos en todas las tribulaciones de la vida, en la hora de la muerte, y permítenos que clamemos en lo íntimo de nuestros corazones con lágrimas de verdadero arrepentimiento: misericordia, Señor,
misericordia. Amén. Oración para todos los días. Admirable y glorioso San Roque, protector especial y abogado, consuelo único en las pestes, contagios y calamidades de la vida, médico celestial que abrazando tu corazón, en los incendios del amor divino aprendiste el arte maravilloso de curar las dolencias del cuerpo y las afecciones del alma. En la escuela de la caridad, peregrino evangélico que dejando las riquezas y comodidades de tu patria, pasaste el resto de tu vida, admirable, de hospital a hospital por toda la Italia, curando enfermos y convirtiendo pecadores. Generoso samaritano que siempre derramas el bálsamo de la compasión sobre las heridas de los desvalidos, varón inalterable en medio de las persecuciones y calumnias, haz que imitando tu valor y constancia, llévanos hasta el sepulcro de la cruz de nuestro Señor Jesucristo, que imitemos tu compasión y misericordia con los infelices, que merezcamos alcanzar los premios celestiales prometidos a los misericordiosos, en la eterna bienaventuranza. Amén. Día octavo. Oh bienaventurado San Roque, modelo de constancia y de merecimientos, que puesto en el término de tu carrera, has podido decir con el apóstol San Pablo, he seguido el camino de la cruz, he combatido victoriosamente contra mis propias pasiones y contra todo género de enemigos extranjeros y domésticos. He consumado mi campaña y el Señor me tiene reservada una corona de justicia, de honor y de gloria. Así fue que te cumplió exactamente este amorísimo dueño sus inefables promesas, dándote triunfante y victorioso del mundo, adjudicándote los premios correspondientes a su siervo fiel y prudente que supo perseverar hasta el fin en su amantísimo servicio. Te suplicamos nos alcances de tan justo y amoroso Padre la reforma de nuestras costumbres y el triunfo de la corona eterna en la gloria. Amén. Por tan generoso sacrificio, te suplicamos nos alcances de nuestro Señor Jesucristo un corazón desprendido de todos los intereses temporales para seguir tu ejemplo, renunciando hasta de nosotros mismos y merecer las recompensas celestiales en la eterna bienaventuranza. Aquí pide cada uno la gracia particular que desea alcanzar. Por tan generoso sacrificio, te suplicamos nos alcances de nuestro Señor Jesucristo un corazón desprendido de todos los intereses temporales para seguir tu ejemplo, renunciando hasta de nosotros mismos y merecer las recompensas celestiales en la eterna bienaventuranza. Te pedimos que pidas a nuestro Señor que cese esta pandemia del coronavirus y que sane a todas las personas que están sufriendo del coronavirus, que fortalezca a sus familias y nos proteja a nosotros, a todo el mundo, de esta peste. Oración para todos los días. Dios te salve, clementísima madre de nuestro Redentor, hija predilecta del Padre y esposa escogida del Espíritu Santo. Dios te salve, madre especialísima del bienaventurado San Roque, que desde sus primeros años te dignaste favorecerlo y ampararlo, acompañándolo en sus peregrinaciones y sostiéndolo en sus combates y sacándolo siempre triunfante y victorioso en todos los asaltos de sus enemigos.
Haced, Señora y Madre nuestra, que los que nos interesamos en sus cultos seamos también participantes de sus misericordias e imitemos su fiel correspondencia para ser felices en esta vida por la eternidad de la gloria. Ruega por nosotros, Roque bienaventurado, para que seamos libres de la peste y del pecado. Oremos. Todopoderoso y sempiterno Dios, que multiplicando beneficios sobre beneficios, concedes tan imitado poder a tus escogidos, para que siendo nuestros abogados y protectores, hallemos en ellos quien nos defienda de todos los peligros. Te suplicamos nos concedas que los que nos hemos puesto bajo el patrocinio de tu glorioso siervo San Roque, lo experimentemos siempre favorables en nuestra defensa, por nuestro Señor Jesucristo. Amén. Amén. La multitud fervorosa os clama llena de gozo, líbranos, Roque piadoso, de la peste contagiosa. Gozos al Señor, San Roque, Roque, que con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y al afligido, dispensad vuestro favor. Pisando mundanas glorias por Jesús te hiciste pobre, y porque todo te sobre, su cruz solo es tu memoria, oh corazón encendido en el celestial fervor. San Roque, que con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y al afligido, dispensad vuestro favor. Todo el fausto reduciendo a un bordón y a una esclavizada, tu ardiente celo camina en ir al pobre sirviendo, siempre en Dios embellecido por caritativo amor. San Roque, con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y al afligido, dispensad vuestro favor. De Roma y toda su tierra, de la cruz con la señal, la pestilencia mortal vuestro celo la destierra, favor que os has concedido el divino Redentor. San Roque, que con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y al afligido, dispensad vuestro favor. Partiste luego a Plasencia en busca del apestado, y con tu amor y cuidado desechó toda dolencia. Aquí saliste herido de una saeta al rigor. San Roque, que con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y afligido, dispensad vuestro favor. Libre ya de este accidente, volviste a vuestro estado y fuiste aprisionado por vuestra vasalla gente. Esta afrenta habéis sufrido con un cristiano valor. San Roque, que con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y afligido, dispensad vuestro favor. En la prisión ultrajado, dando ejemplo de paciencia, a la divina clemencia rogáis por el apestado, no habiendo decaecido de caridad tu fervor. San Roque, que con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y afligido, dispensad vuestro favor. Al cabo de 5 años de tan bárbara prisión, vos estando en oración del mundo y de sus engaños, Dios te ha sacado y subido al cielo por morador. San Roque, que con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y afligido, dispensad vuestro favor. Ya conocido de cuántos fueron causa a tu prisión, te rinde veneración, deshechos en tiernos llantos, porque ya han reconocido tu santidad y su error.
San Roque, que con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y afligido, dispensad vuestro favor. Sednos, pues, Roque glorioso, defensor de todos males, pues entre angustias mortales os aclamamos piadoso, escuchar nuestro gemido y aliviar nuestro dolor. San Roque, que con dulce amor serviste al desvalido, al enfermo y afligido, dispensad vuestro favor. Ahora se rezan 5 Padre Nuestros y Ave Marías, gloriamos en memoria de los 5 años que estuvo preso San Roque. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Ruega por nosotros, San Roque, para que seamos dignos de las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Oremos. Glorioso y bienaventurado San Roque, varón el más sabio y prudente de tu siglo, que convencido de la vanidad y miseria de las riquezas, honores y dignidades del mundo, todo lo renunciaste en lo más florido de tu edad por seguir a Jesucristo, pobre, humilde y desconocido. Despreciaste los títulos
y prerrogativas de príncipe y dignatario del opulente reino de Francia, porque solo anhelabas por servir a Jesucristo en sus pobres, repartiendo entre ellos todo tu patrimonio y no reservando más herencia que la cruz y los vilipendios del Salvador. Dios y Señor de todo lo criado, que con tu admirable providencia todo lo dispones y nada sucede en todo lo criado, que no sea por tu voluntad admirable, tú, Señor, que quisiste honrar tanto en su nacimiento al bendito Señor San Roque, que del vientre de su madre salió adornado con la señal de la cruz para admiración de los circunstantes y para explicación de los altos fines de tu sabia providencia. Yo te suplico y humildemente ruego que pues en vuestra cruz santísima estuvo pendiente la salud del género humano y por ella resucitó el hombre y murió la misma muerte, que por la santísima cruz en que padeciste y por su señal prodigiosa con que quisiste honrar a este bendito santo, me libres a mí y a todos los cristianos del temeroso castigo del contagio, para que logrando esta gracia por tu misericordia, podamos decir con nuestra Santa Madre Iglesia que por tu Santísima Cruz y por la del Señor San Roque hemos sido libres y salvos por ti, Señor, que vives y reinas con el Eterno Padre y el Espíritu Santo por los siglos de los siglos. Amén. Oración a San Roque contra el coronavirus. Misericordiosísimo y benignísimo Señor Jesucristo, que con paternal providencia castigas nuestras culpas y por la infección del aire nos quitas la salud y la vida corporal, para que reconociéndonos y humillándonos en vuestro acatamiento, nos des la vida espiritual de nuestras almas. Yo os suplico, humildemente por la intercesión de San Roque, que si es para vuestra mayor gloria y provecho de nuestras almas, me guardes a mí y a toda esta familia y patria de cualquiera enfermedad y mal contagioso y pestilente, y nos des eterna salud del alma y cuerpo, para que en vuestro santo templo te alabemos y perpetuamente te sirvamos. Y tú, oh bienaventurado santo, que para ejemplo de paciencia y mayor confianza en vuestro patrocinio, quiso Dios que fueres herido de pestilencia y que en vuestro cuerpo padecieses lo que otros padecen y de vuestros males aprendices a compadecernos de los ajenos y socorrieses a los que están en semejante agonía y aflicción. Míranos con piadosos ojos y líbranos, si nos conviene, de toda mortandad. Por medio de tus fervorosas oraciones, alcánzanos gracia del Señor, para que nuestro cuerpo sano o enfermo viva vuestra alma sana y por esta vida temporal, breve y caduca, lleguemos a la eterna y gloriosa y con vos gocemos de ella en los siglos de los siglos. Amén. Oración final. Dios, que prometiste al bienaventurado Roque que el que le rogase no sería tocado de género alguno de peste, cuya gracia y favor tan singular se lo comunicaste por conducto de un ángel, escrito en una tabla, te rogamos, Señor, nos concedas a los que le
le tributamos alabanzas, interponemos sus méritos y ruegos, seamos libres de la mortiferia peste de alma y cuerpo, por Jesucristo nuestro Señor, que vive y reina por todos los siglos de los siglos. Amén. Mensajes.